Ṃwijel ej irooj eo āliktata ilo aelōñ in Ṃaṇoḷḷap im ekar kōjeṃḷọk pata otemjej ilo Ratak eañ. Jouj kadik jeḷā bwe ilo bwebwenato ko in Ṃajeḷ, Ratak eañ im eo eḷap āliktata me ekar pād wōt taujin taujin armej ilo Likeeañ Ṃaṇoḷḷap, ijo me me eo an Ṃurjel ej pād ie, ej im eo im ḷōṇe Ṃurjel kab Jitiam. Jitiam ej juon apkajin aelōñ jab kein rik, im ekar kōṇaan bōk Ṃaṇoḷḷap im aetḷi ṇe bwe en an, im ḷein Jitiam ejjeḷọk bar eṃṃaan jej roñ me eikniṃṃaan im peran ilo tōre ko ṃokta. Ijoke ilo aerro kar Ṃurjel etal ñan doon ilo im eo im ierro, ekwe ear luuj Jitiam jān Ṃurjel. Ibwebwe eo ṃokta in, im ālikin an luuj, ekar ewilik im bar itok ñan aelōñ kein, im tōltōl inej in wa itok ñan ippān jar ko ej ṃōttan ilo aelōñ in im aelōñ kein rik, im rear, im tōl bukwi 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 wa. Joñan an ḷap inej in, ekar jerak jān aelōñ in, ke rekar tōltōl tok ñan aelōñ in bwe ren tar Ṃaṇoḷḷap. Ilo iien eo ḷōṃarein Ṃurjel kab Jitiam erro kar itaak ippān doon ṃokta im etal etal im ke ej āinwōt Jitiam ej lo ke enaaj luuj jān ḷeo juon bwe emaat epād eo aolep ri tariṇae ro an, etak jet wa im koor ke ñan aelōñ kein. A Ṃurjel ekōppojak jān bwe ejeḷā ke ḷein enaaj kar bar rọọlḷọk. Im in ej im eo eḷaptata ilo Ratak eañ. Joraar kōṃṃane ilo tōrwa ijeṇe rej ba Likeeañ. Ke ej jerak wa jān lowaan aelōñ in, joñan an ḷap inej eo ebuñlik wa im etal im ḷean Ṃaṇoḷḷap im Aur ak ekab buñlik de kōḷaḷeṇ, toon kōḷaḷeṇ. Joñan an kut wa kwōmaroñ keḷọk jān wa jān ṃaan kōḷaḷeṇ im tōtōro im iar in tōrwa. Wa ko rekar poḷọk ṃoktata ijeṇ. Ekwe, Jitiam ear jepḷaak kōn inej in. Im inej in ke ej mootḷọk ṃaan Lọliḷapḷap, jen ba kōtaan aelōñ in im Ṃaṇoḷḷap im Aur, lōḷḷap ro i aelōñ kein rekalimlim. Men ṇe me jej jab tōmaki rainin kalimlim. Ewāween kalimlim, raṇe peier im kōjeltakḷọk ñan al rear, ej ṃōj in allōke. Ḷọk in wōt 10 minit, ewaḷọk kōdọ ko rekijoñ tata ilo laḷ in kab kōto ko reḷḷap tata im ṇo. Aet, mour im aire. Im ruje inej eo im kọkkurkure. Im mej taujin taujin armej. Ak eṃṃanḷọk ñe jej ba, armej ro rekar mej ilo wa ko im rej jañin kar lekab ilo tariṇae, elōñḷọk jān eo ekar mej ioon tōrwa. Bwe eo ekar mej ioon tōrwa emaroñ juon wōt taujin, ak eo emej ilo meto ṇe, bukwi bukwi taujin. Kar jekjek in wāween jerbal ko an rūtto ro. Ke Ṃurjel ekar lo ke eban jutak ṃae ḷeo Jitiam ilo jepḷaak eo kein karuo, ekar kūr lōḷḷap ro rejeḷā kalimlim bwe ren pukot lọmeto im lañ. Ālikin aer kalimlim, ebuñḷọk kōto, ebwilọk ni. Ejjeḷọk bōb im jabdewōt, taibuun. Joñan kar kajoor eo an armej ro im ejeañ ej pinejjen ko aer ṃokta, rekōn kūrtok taibuun jān joko rej koṇ ie. Ekwe, jejaje ilo ankilaan Jetōb ke ta. Jejeḷā wōt ke kalimlim juon men ekadik kajoor bwe ej kūrtok kōplọk ko reḷḷap. Eñin ijo Jitiam emej ie in. Im ilo bwebwenato eo, ejab im tōprak im eo kein karuo bwe Ṃurjel epojak kab ri tariṇae ro an, ebar ṃōj an jerak im tōltōl tok eṃṃaan jān aetḷe ṇe, ak ḷeo juon ejorrāān ṇa i Lọliḷapḷap im petuḷọk. Jej roñ ke ḷein ekar eotok ilo Ānewetak. Ekkar ñan armej in Ānewetak ro rekar mour ilo raan ko tok ālik, rekar kaalikkar tok ke juon irooj in Ratak ekar eotoklọk ilo Ānewetak, etan in Jitiam. Im eñṇe unin an lōñ āt ilo Ānewetak rej etṇake āt in Jitiam, ekwe bōlen ṃōttan kar ḷein ke ekar ilem eotok ṇa i Ānewetak. Ekwe ḷeo ṇe, Imeo ṇe ej make wōt ḷap ilo Ratak eañ, ekwe Imillō ṇe koṃij reiṃaanwōj im loe jọteen in kab kōrā ṇe ippān. Kar bar jet ro ri tariṇae ippān reperan. Me eo an kar ilo Likeeñ ej kab jako kiiō jeṃaan. Im kar men in ṃōttan men ko Alele ej ba jen jab juḷọki bwe rej men in ad waan keemem. Eṃōj an ri nibboñ ro item kọkkure me eo, a ekar juon waan adwōj keemem, enaaj kar jutak jān epepen ñan epepen ñan adwōj kakeememej kar imin Jitiam kab Murjel. Ekwe eñṇe bwebwenato eo ṇe, ḷeo ṇe koṃij reiṃaanwōj im loe im ḷak ñe koṃ kōṇaan.